يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على خير خلق الله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. ХӀай лераме бусалба ваша, хӀай лераме бусалба йиша, вайх цхьаволчо шега цхьа жимма сингаттам, бала, гӀайгӀа кхаьчча шен хьокъехь, мало а еш, шега цхьа жимма паргӀато кхаьчча, ша диц деш долу хӀума хӀун ду те? И ду-кх иза доӀа дар. Амма оцу доӀа дар хьокъехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла те? Имам Тирмизис дуьйцу, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху къала, Абу ХӀурайрата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элира аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. Шена деззарг милла велахь а, шега халонаш, сингаттамаш, баланаш кхеттачу хенахь шена Дала доӀан жоп даларе деззарг милла велахь а, шегахь атто, паргӀато йолуш хенахь АллахӀ Деле дегӀар, доӀа дар дукхадойла цо аьлла. И доӀа дар аьлла хьокъехь Ӏеламчу наха муха маьӀна даьккхина? АллахӀа хьайна луш долу дикан, Делан ниӀматан ахь хастам бар, ахь шукар дар. И хьайгара а доцуш, и Делера дуй, ахь цу хьокъехь мукъарло а деш хьо цунах, и хууш хилар. Ахь АллахӀ Деле гечдар дегӀар. Ахь АллахӀ Деле хьайна Дала деллачунна беркат дегӀар, Деле хьайна ахьа гӀо дар дегӀар. Иштта и диканах хьо саваккхар доьхуш а АллахӀ Деле хьо доӀа деш хилар аьлла маьӀна даьккхина цуьнан. АллахӀ Дала паргӀатонехь а, халонехь а даиманна а шега доьхучарах дойла вай. АллахӀ Дала ша вай доӀана жоп лушчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.